Marie et ses amis poètes vous proposent aujourd'hui Nicolas-Joseph Florent Gilbert, né le 15 décembre 1750 dans le sud du duché de Lorraine, à Fontenoy-le-Château. Mort le 16 novembre 1780 à Paris, à 29 ans, est un poète lorrain francophone. Et voici maintenant le poète malheureux. Vous que l'on vit toujours chéri de la fortune, de succès en succès, promenez vos désirs. Un moment vain, mortel, suspendez vos plaisirs. Malheureux, ce mot seul déjà vous importune. On craint d'être forcé d'adoucir mes destins. Rassurez-vous, cruel, environné d'alarmes. J'appris à dédaigner vos bienfaits incertains. Et je ne viens ici demander que des larmes. Savez-vous quel trésor eût satisfait mon cœur? La gloire, mais la gloire est rebelle au malheur. Et le cours de mes mots remonte à ma naissance. Avant que, dégagé des ombres de l'enfance, je pusse voir l'abîme où j'étais descendu. Père, mère, fortune, oui, j'avais tout perdu. Du moins, l'homme éclairé, prévoyant sa misère, enrichit l'avenir de ses travaux présents. L'enfant croit qu'il vivra comme a vécu son père, et tranquille s'endort dans les bras du temps. La raison, lui, enfin, quoique tardive à naître, surpris, il se réveille et chargé de revers. Il se voit sans appui dans un monde pervers. Forcé de haïr l'homme avant de le connaître, le poète languit dans la foule commune. Et s'il fut en naissant chargé de l'infortune, si l'homme, pour lui seul, avare de secours, refuse à ses travaux même un juste salaire, que peut-il lui rester? Oh, pardonnez, mon père, vous me l'aviez prédit. Je ne vous croyais pas. Ce qui peut lui rester, la honte et le trépas. C'en est donc fait. Déjà le perfide Espérance laisse de mes longs jours vaciller le flambeau. À peine il luit encore et la pâle indigence m'en trouve lentement les portes du tombeau. Mon génie est vaincu. Voyez ce mercenaire qui, marchant à pas lourds dans un sentier scabreux, tombe sous son fardeau. Longtemps le malheureux se débat sous le poids, lutte, se désespère, cherchant au loin des yeux un bras compatissant. Seul il soutient la masse à demi soulevée. Qu'on lui tende la main et la vie est sauvée. Nul ne vient, il succombe, il meurt en frémissant. Tel est mon sort, bientôt je rejoindrai ma mère, et l'ombre de l'oubli va toutes deux nous couvrir. Ô rive de la Saône, où ma faible paupière à la clarté des cieux commence de s'ouvrir, lieu où l'on sait au moins respecter l'innocence. Vous ne me verrez plus, mon dernier jour s'avance. Mes yeux se fermeront sous un ciel inhumain. Amis, vous me fuyez, cruel. Je vous implore, rendez-moi ces pinceaux échappés de ma main. Je meurs ce que je sens, je veux le peindre encore. Mon coup de cœur aujourd'hui est Fabien Prignot. Né le 23 novembre 1965 à Joinville en Haute-Marne. Demeure à Ancerville dans la Meuse. Après avoir fait une carrière dans la gendarmerie pendant 20 ans, il quitte cette institution pour se mettre à l'écriture et plus particulièrement à la poésie. Et voici maintenant un vers et quelques vers. Trinquons ensemble à cette fin d'année que la magie opère. Dans ma main un verre. Lorsque de toi à moi, mes bras te sont ouverts, le soir à la maison, je t'offre le couvert. Assis dans le fauteuil, les glaçons dans le verre, les mots seuls s'échangent. Le ton a l'air sévère. Nous voilà début mars, en sortant de l'hiver. Le soleil s'éclate à travers l'univers. Quelques mauvais écrits, un regard de travers. La voilà qui s'écrie et sort ses revolvers. Une mise en scène et sans aucun dévers. Juste un amusement, rien du tout de pervers. La poésie c'est ça, quelques rimes et des vers.
Après un bon repas, on tente, persévère. Voilà le résultat pour que rien ne s'avère, à y être encadré ou bien placé sous verre. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.